Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini ara d-yawin ɣef temlilit gar la JSK d l'USMA i yebdan akkagi tura deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, anda d urar yuɛren cwiya ɣef la JSK, imi diɣenni nwala belli xedmen les erreurs défensives, mačči d kra, sin iberdan qrib i sen-id-wwin les buts ṣḥab l'USMA, am akken bran imeẓẓuɣen-nsen les joueurs n la JSK. Donc, voilà. Nnan-as ad neqqim ciṭuḥ akka, ad awen-id-nsawi kra n ttṣawer i tikkelt ar tayeḍ akkagi, melmi i nwaɛa, bla ma newwi-d akkit lmatch, xaṭer ur nesɛi ara le droit, mais pour informer, maɛlic, nezmer ad d-nawi kra n ttṣawer pour l'information. Akka tettwalim, donc, atna di le milieu i tturaren akkagi tura. Il y a une bataille ɣef le milieu. D acu awen-id-iniɣ, wi d-yekkan akkit deg uḥric-agi amezwaru, bɣiɣ ad awen-id-fkeɣ ismawen-nsen, d Merbaḥ, di les bois, Neccaṭ, Madani, Belɛid, Ḥamidi, Ṣar, Buǧemɛa, Merɣem, Leḥmari, Mesɛudi akked Meḥyus. D wikini i d-yessekcem Zimbor, akka tettwalim dakini. Donc, Merbaḥ, Neccaṭ, Madani, Belɛid, Ḥamidi, Ṣar, Buǧemɛa, Merɣem, Leḥmari, Mesɛudi akked Meḥyus, d wikini i d-ikecmen deg uḥric amezwaru, akka tettwalim tteswira n Ṣar, akken teẓram tewweḍ leɛfu Rebbi setti-s, ad tt-iṛḥem Rebbi, ad s-id-ifk Rebbi ṣṣber, am netta, am imawlan-is. Ɣef waya, la JSK terra-yas tajmilt, texdem-it-id i l'équipe de base, akkagi i l'affiche i d-tessufeɣ n wass-akini, donc, d Ṣar. Ad nernu diɣenni ɣef wid ara d-yewwi Zimbabwe bac ad d-ikkin deg uḥric amezwaru neɣ wis sin, ça dépend, les remplaçants, wikini d Ben Rabaḥ, Buṭ, Belɛawel, Mɛemmri, Budbuz, Bada, Axrib, Sliman Tictic akked Malki. Mazal ballon atan yetturar di tlemmast, donc, tlemmast n unnar, pour le moment, donc, ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ. Neḍmeɛ la JSK, bien sûr, ad tawi. Ad nesmekti kan d ass amezwaru n tilɣuɣa, la première journée, donc c'est un match en retard i tturaren akkagi, le premier match, donc en retard, axaṭer akken teẓram am l'USMA, am JSK ttekkint di la coupe, di la Ligue des Champions pour la JSK, la Coupe de la CAF pour l'USMA. Voilà, donc, ɣef waya yettwawexxer, timlilit-agi tettwawexxer armi d ass-akini, donc, wass n 8 décembre 2025. Am temlilit-agi, am temlilit akked CRB akked Lmuludya n Lezzayer, ara yilin diɣenni, ad yebdu tameddit-akini ɣef 8 n yiḍ, ma yebɣa Rebbi. Donc, attan tura akkagi d la JSK qui attaque. Atan tettaṭaki, il attaque, le ballon atan yettezzi dinna. Surfut-aɣ, ur nezmir ara ad nkumanti vraiment les actions, axaṭer yebɛed-aɣ lḥal bac ad d-neṭṭef numéro-wat les joueurs, anwi yewwin aballon, anwi yuqmen. Attan l'USMA, elle est dangereuse, vraiment dangereuse, hein. Acḥal d abrid i wwḍen. Ay, ay, ay. Voilà, une action dangereuse pour l'USMA. Hatta, hatta. Muqlet tura amek ttaṭakin mliḥ, ruḥen-d, bnan ad awin la victoire, ilaq kan ad d-nerr lwelha, u ya une déclaration i d-yexdem Ben Chixa, yellan d asleɣmay n la JSK, yewwi-d ɣef le match-agi, yenna-yas ilaq ad nerbeḥ, c'est impossible ad nexṣer. Yenna-yas ilaq ad nerbeḥ di Tizi Wezzu, c'est une question ma kac, yenna-yas jamais ad ǧǧeɣ la JSK ad aɣ-id-terbeḥ dinna. Ẓriɣ ara, imahat yeqlaleḥ imi iruḥ syakini, teǧǧa-d, donc teqqim i le domaine n football, ulac fell-as. D acu tura, la JSK ilaq ad sseknen belli ilaq ad rebḥen. Voilà, donc, d acu ara d-iniɣ ɣef temlilit-agi pour le moment. Ad nuɣal, bien sûr, i taggara n uḥric amezwaru, ad nwali ar wanda yessiweḍ lmatch-akini. Mbeɛd mi ifuk uḥric amezwaru, ad nuɣal deg uḥric wis sin, ad t-id-nwali diɣenni d acu ara d-yilin sya ar yimir, ma yella la JSK ad d-tawi akkagi, ad d-terbeḥ, neɣ ad qqimen kan akka match nul, ad nuɣal akka ciṭuḥ. Ad nuɣal taggara n uḥric amezwaru. Ma tura ad ken-ǧǧeɣ s kra n ttṣawer kan akka ad tent-id-twalim. Il y a une bataille au milieu. Tɣelleb la JSK, mi xedmen les erreurs, les défenseurs ur ttdigajan ara mliḥ les ballons, u tiswiɛin ttaken-t i yexṣimen-nsen ar zdat. Akken ixeddem Ḥadid, tiswiɛin, ma yeddigaji, ur yekkat ara mliḥ abalun, tettruḥ ar, ha-t-an Madani. Madani diɣen yetturar s tmes tiswiɛin, yettawi-d iɣeblan i la JSK. Voilà, donc c'est une attaque tura akka la JSK. Espérons, espérons belli quand même ad d-tawi la JSK un bon résultat. Nesɛa cwiya yiwen weɣbel deg winnat, di le système-nneɣ de diffusion, ɣef wayakini nesɛa un petit problème, amek ara nxeddem le direct. Aṭas n leḥwayeǧ i yettbeddilen di YouTube. Ɣef wayakini, imahat ar zdat ad nwali amek ara nxeddem le direct-nneɣ. Voilà, d acu ara d-iniɣ, ttṣeyyiɣ ad d-afeɣ d acu n weɣbel i d-yellan ass-akini, d acu n wejdid i ɣ-id-wwin dakini di YouTube. Bien sûr, ad nuɣal, kul ma yella kra, ad nuɣal, nekkni mada bina ad nkemmel akka ad nxeddem les directs, ad nxeddem akken nwulef. Ma yella teṣɛeb fell-aneɣ, teṣɛeb dayen, ula i txedmeḍ. Voilà. Ttwaliɣ dakini ibeddel le système, ibeddel complètement le système akka ttwaliɣ dakini. Donc, ad nuɣal ar zdat, bien sûr, ad d-nawi, ad nexẓer amek ara nizmir ad nxeddem le direct yid-wen. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, qqimet-d yid-neɣ ɣef imi ara ifak uḥric amezwaru, ma yebɣa Rebbi, ad nuɣal ad d-nawi ɣef les faits saillants, ad nwali ma llan d les buts, ad ten-id-nenregistre, ad ten-id-nesɛeddi. Ma yella kra n wejdid, ad t-id-nawi, bien sûr. Atan tura, c'est une attaque n la JSK. C'est une attaque, meɛna rẓan-tt. Mazal, mazal l'action n la JSK. Mazal yettḍeggiɛ abalun bac ad t-id-ibloki, ilaq-as rbeɛ n ssaɛa, awah, xaṭer mačči akka yina, mačči d urar wakini. Aql-ini ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna.